Nie skarpiony. To. Nie. Poziomka. Tam były poziomki tam, z drugiej strony ciocia zobaczyła poziomki. A tam były poziomki. Ale tam jest serpientes, ciocia. Serpientes to ty jesteś. Widziała pani? Agnieszka to ją tak rozpieści, jak nie wiem. Widziała pani? Co? To? Widzę. Widzę. O, zobacz. O, to ciocia tam bierze. Zobacz. Może? Może. Ale ciepło fajnie się No, robi, nie? fajnie, fajnie. I tak ładnie pachnie. Suka, chodź tu do mnie.